i alofa lo unei fatu e winga ese e mawalunga malautele elema fai e upole ngangana ona faa matsala elelei lava oi Jehovah wa e a apa mai malame ai ilo nei ola lo usoyo le nale fe au o te pia ta uatu lava Jehovah o te moli mauatu elelei lava Jehovah o te moli mauatu e toi falofa ma fatalo fatu tatu ainga nei foi vaenga o le afiafi 5 minute te ai le tu lai tolu le o tatu iai le fauino tatu manai o manavo Galuega le afiafi taitas walava lo sila mai moa mes foi o le ngai atu i maota malao nei vaenga o le afiafi o le polkalame muli nei foi vai aso tatu manai whānu whawhile mua i fōi si o tātou a inga i whianga iai ma whaiwa alofi 5 whatu a inga tausi tonu a inga whapea fōi tātou umalawa sau seu tūte ma whaiwa ole nei aso le wanga i atu tātou whamalo i lātou umalawa leua mapu mai ngā ruenga i ia le tua malo le ono sai whamalo atuai i le uso au auna ia Isaia Nikolao mafuta maniwa inga le fiafi whamanuia tele le tua Io e moni ma whamaoni upo nei whatunga elelei lava o Iova e natu ia sa e ala usu nei tai au a lewa e mafuta mai lo mota malo lawa ono lelei sili ese o tātou tapa au sili langi whatalo whatu Elisala toa whao alii whaftail mafuta mai lani ta vita whamanuia tele le tua Vitu lua sua ta whao i malo whaftai. Whatalo whatu fo ia ruta nei vaenga o le fiafi vui. Whamanuia tele le tua ia te oe i le nei vaenga o le fiafi. Tupolo Junior aua whaftai. Christmasi le apanga nifo whaftai le mafuta mai. Whamanuia fo i le tua i le whianga iai mga luenga. Whatalo whatu fo i leusa au auna sunga ia Louis Robertson ma lolso i fumanuia. Malo foi tap wai malo le ngā lulue i totonu o ainga e maisi o nuu mai kalesia i a whapea foi tap o inga o alo mawhanau a wale whia ngai mga ruenga Anthony e nā lofa mau inatu whaftaili mafuta mai whamanuia le tua ia te o ile nei vaenga o le afiafi Sarina lau whale lupe te whawale God bless, whamanuia le tua, whatalo whatu so to Filipele i le lii, Sister Gemma, as liu. Ia, malo whaftai, malo whutau ata i le yaso malo ngā lulue, malo fo i le onsai, i tute mawhaiwa whianga iai, whatalo whatu whatua yaso i tupe mailo, malo so i whamanuia, talo whatua, alo whatu fo i le sunga i whawhiangainga, malo fo i le whamalolosi le ngā ruenga wholafola le neiva yaso ia tate ala mai lava i tae au ia wai ai se whamalosi mo le ainga o le atua mo le atua i whamalo le nai tua le ngā ruenga ia i le tauasa mai fo ia wā le atua malona whinangalu Wharosa ma lolso i fuamuia tautuu ngā ruau whamanuia le atua le mafuta mai le neiva ainga o le fiafi Maria Leota whaftai le mafuta mai Glory tua lau le lei whamanuia fo i le tua
sina fiu sai pele whaftai mafuta mai. Ia, whamanuia fo i le tua i le whianga iai mga ruenga o ne fiafi. Ia, whatalo whatu i le uso i a veni. Ia, le uso au ona i a veni, matato au nanga tato 𝚘𝚜𝚜𝚑𝚝 money transfer. Ia, matato ainga maola. Ia, whialawa se meolo e whafonga me ne fiafi. Malo veni ngalue, malo fo i le onsai. Ia, toi tasi fo i le aso. Ia le li, whatalo whatu ia whasalau nua, malo se fua muia. Nei vaenga o le fiafi. Whatalo whatu tamtasi losi, ia malo le onsai, malo fo i le ngalue, i le whianga iai ma le vala uina, alo whatele atu, na iau matua. Michael Scanlon, whaftail mafuta mai, whamanuia le atua ia te oe nei vaenga o le fiafi. 𝚗𝚒𝚑𝚗𝚒𝚘𝚎, whaftai Christchurch, whaftai atu tofine, whamanuia fo i le atua. 𝚘𝚘𝚜𝚒𝚡, tau Fesala, whaftail mafuta mai. Helen Freeman, thank you. Ia whapia fo ia taisenga, mafi, whaftail mafuta mai. Whamanuia le atua e nei vaenga o le fiafi. Le wanga i atu tātou whamalo, ia i lātou malawa ua mapu mai ngā luenga nei asu. Whapea fo i lātou le wanga i atu whalewhai ngā luenga, ia wale whai wino ngā luenga whai o le nei fo i wa asu. Niso tātou ainga o le mau atu lua ai, ia o lo sila mai fonga o le tua i ate oe a whai wa misi atu lo suafa, e leise me e misi, e leise me ela i sila whanga le tua. Tau ina ia whaamanuia le tua i a te oe i lo mafuta mai ne fiafi. Mai a tātou whatunga lea i o nanga e toi le tātou whaamanatu masani. Ia e pei o nei ai ai tātou tele i a ngā i tātou manai i le nei waenga o le fiafi. Whai le mulo sa nei vaenga o le fiafi o lo o iai tātou i le taimi pisi o nea fiafi le anga i atu i mautu malawa whapea fo i lātou le wanga i atu i whalewhenga luenga tautua nālu saunga le mū ai le whau tauta i lungo a wala i a wale whatau nuinga i mautu malawa i le alofa sisi eso tātou tua Hallelujah. Io e te pese masiva i le lii ia ai tautua nālu saunga le mū ai leilo sai lungo le ala ina i whataun uina oe male manuia i mauta malawa tema whai malielo o fiafi Whatalo whatua inisa o tātou ainga lewa pale mai lunga tātou pokalame nei vaenga o le fiafi whatalo whatu sia o tinale ia salafai whaftai mafuta mai oli potongi whaftai whamonue fo i le tua ia te oe nei vaenga o le fiafi atalo whatu hoi i le io e veni le peia ka ua kaunga lo le whani ia whamonue le tua mai al tātou whatunga lea i on tātou anga ilo le upo le tua mo tātou nea fiafi o le whaamanatu masani tautua nālo saunga le mūwai leilo fuspau. Ia whapea fo il siaki le leilo sa, a walo fi le saunga le mūilungo le ala, ina ia whailoa i fia ma ainga o le whatal mai. Pia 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 oe i le
soifuanga le tātou te iai o le anga I la vailuma. Ia oli le lii ma ia tātou whaia le me fina ngalo ai lo tātou tua. O a foi ni whatiata mai o le nei aso. O ni lutau ma ni tofutofonga o le nei foi vai aso. Tātou wanga I te iluma. Awale fa apai vai fa malo sina tamo vai pela iluma. Lotu te ino pea langai le fai mo fie anga iluma. Hey, hallelujah. Fia pea oe ile asua. Satsalo pea mafatua tua. Ipe iluma. Hallelujah. Anga ipe iluma. Whafonga I le tātou maluta e au le mataina fwe o tātou au nanga nei aso. Aua tātou te whaamasino atu nei whaamasino ina mai tātou. Aua o le fua tātou te fua ina atu. E fua ina mai a te tātou. Me la lea, o le fionga le tua, ia tātou te mauai le mapusanga. O lo iai le tali mo I tātou. O lo iai le tali o le whaafita auli. O lo iai so o se mana onga. O le tali lea mo oe malo ainga. Sau minga mo se aina I mawhai o na maua. E maunga tau sa mo oe no uali I. E tabili bili pea lava le wil. Mami noi iluma tau mawhai atili. Atili. Tabili bili pele wili. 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 E una le munge ngese mai titi. Tama fai pe, tama fai atili. Susala fumo le ale tai. E sawa pe pa anati. Ele ai se ai ata tau yati oe po yate au. Ia tātou te whaamasino ina ai lesi o uso a tangata. Mai a Yesu I lana la ulua I la unga I lunga le maunga. A le sili la utou a mio tonu. E peo la ufarisaio ma la utus upu. E le sao atu lava o utou I le malo lo tama. So e le seisi e isa na mio tonu. Le seisi wa ato toa masa o nei soi fuanga o tātou iai. Ia mana tua fo ile awali fo ia no mai a Yesu malato maa. Fai mai a Yesu I fine o mulilua mai Yesu. Ia a fai wa seisi o toa. Le eisa na sala. Ia ina mo I tongi ia se ma. Ia I woke I Yesu. Koi fali wa ko pai ma uma I mele a wole insa. Ia mela lea. Mai Yesu ale sili la utoa mio tonu. Ile au tusupu mara fraisaio. Ia ele fai lava no sa watu o tou ile malo lo tamar mele au ni tatu fam sino atu. Sabili bili pele wili. Sabili bili pele wili. Penale ulang sa Atalo fatu foi le au na le tua le sunga le fafengai ngai a pasta fiu ma fatu ya ana ma futa mai foi nei vai ngole fiafi ma lota watai ma lo le tatalo fa tai foi ta kwai
ia wai manuia fo'i faiva o lenei vaiaso O se fe au le liku mo koe ma'u E tuku iau talane na o se whaamanatu asa tu e whangu whangu E whai mawhatu kumanatu, yeah It's a bilibili pea lava le wil Mami noi iluma tsau mawhai Hatsili Sa bilibili pea le wil o lenei soifuaga o lo tatou iai o loo tatou taumafai uma mo le mālō le atua. We are all trying people e le ise ai a tatau ia te au te whaamasino ai lo uso ia o lo tatou taumafai pēna ia tatou sauwhanga i le mālō o saunia e le atua mo tatou lana whanau. Te elei tu lai wha I tono tātou ofisa whasalau I au ki langi nei. Ina ua tātou iai le aso lona wha o le masina lona sifulu o tātou whulaunga. O nei fwoi tau sanga lua whenua sifulu na wha au ni ngalo ia te oe. Leo tātou iai le masina lona sifulu lona winga. Toi lua masina I toi ni tau sanga. Wha malo le whulau, wha malo whaiva, malo tau tua, malo au auna. Ia I le whina ngalo tātou ali serving people, serving our families, serving our community, serving our country. Ia o inalo tātou au nā I le atua, o tātou au nā tui tangata, o tātou au nanga nā I le atua malona whina ngalo. Awani o tātou whaavaivai, awani o tātou whaapalapala, o I tātou tangata whilwhilia wa umona wala wina I tātou e le atua. Ia I lea matata, ma lea matata, I lea mea alofa, ma lea mea alofa, I lea tāleni, ma lea tāleni. Tātou te au nā I lea tua malona whina ngalo. Salo to e tasi tātou whatunga, iam tātou wanga I lo lea tātou Manai o le Manava o Galuega nei vaenga o le fiafi. Iam tātou whaamawai ai fo I lea, I le whaiwina o le au nanga ni fo I vaiaso. Tātou toi fo I mai, pe au lia I le ola ma le malosi le vaiaso foto I mai. Ia awale whawawina o tātou. Nanga mo le atua I whaamalo, I au nā le atua, o mātou olo pito vaa ni nei fo I tu o le Galuega ma le misiona le li. Ia o whapena o na tō mai le tau au, tō mai lo la tau lima, ia o le asea vanoa, o se taimi ua whaavanoa ina. A wale Galuega fola. Ia whamalo whaftai, la tau au nanga I le tua malona whina ngalo, o te talo. Ia whaafualoa pe le tua, lo tau soifua, tō maulan whaamalo longa, ma ia mafa tō tonga pea o tō I whaamanuyanga, le oa mai le langi, ia awa le whawhangaina, le ngata o lafu mamoe, ia o nganga o Samoa o lo tangi mai ala, mana o mia whaotanga. Nela lea o le whaamalo nā tātou o nanga, ia I au ona malawa le atua le ngata o le neifo I tu o le Galuega, ia e maise o so o se tovine, o whea lava o lo e tūtu awhiai, ma e moutou ngālu lue, moutou puno no wai, malo le ono sa'i le Galuega le atua I lesi me wha leo ngā lo tātou tauti ngai le li a whai o lua whaafonga mai mo mai whanea whiawhi maltina po le tama ia ave se lua whaaftai le atua ono le ola ma le malos o lo maua pai pēa I lo tātou li ia warwha o wino o tātou au nanga.
talo fatu leu so au na ia ulale na fuito ulale sunga 𝚟𝚑𝚎𝚅 o tātou ti malosi o tātou soa tau mo ke riso whapea foi leu so au na ia jay ma lo fa taile ma futa man nei vai ngole fiafi ia maniso tātou ainga o le mau atu vai fa manu tele le tua i lau fa fonga i lana fiong pa ia i le nei vai ngole fiafi ia ponse fina ponse file mua ia sful fa minute te ai lei tu lai fa o la tātou wanga i lo tātou Manai o Manava o Galuega nei vaenga o le afiafi ia o tātou tau mawai fo i lea e natu mal tātou nunga ia lea sa e mafuta me lea soa nafi tātou Manai o le Manava o Galuega lea o le a iai le whaawawina i tāu pe lua tusi lea kai o lo anga ia tua i le sa vali mo tātou nei vaenga o le afiafi ia whapea fo i sa e misi se taimi po se aso neva i aso le tātou Manai ia o se awanoa le lei lea mo tātou umalawa tātou te whafonga i fo i le upo lea tua ia e tāuso i fo i tātou angatu i le sa pati pa ia o le li e se sila le ta upuna i lua o tusi aha kai le tātou te iai o te tasi lawal fai upu leo te fia fo ia i le mta upu mua mua ia on tātou anga i lo lea i le mta upu e lua i le sa tātou wha umalea son nafi le whai maila fionga le tua whai upu le spulmalwha o na langa i na ai lea i ova o le loto o seru pāpelu le atali o salatielu o le ali e pule ia iuta ma le loto i o sua le atali o i o sa taka al whai taulangasili ma loto e na totoi umole nu o lato o mai ma lato whaia le Galuega o le fale o Iova o aulo lato o tua i le aso e lua fulu malwha i le ono ngā masina i le lua tausanga o tā riu le sa tato iei le aso nafi le whaiwina o tau mua mua o leo walanga ina Iova le loto ta malo o seru papelu le afionga le atua na umai e le perfecta o akai e ave le nu e ave ia seru papelu ma Iosua le whaitaulangasili ina ia leanga ua iei le whaatamala le nu ua latou le whaia le malu malu o le atua a leo tātou anga i mai le aso nei le whai unga o le tātou Manai whai mai ua whaamalo sia le nu i le Galuega po le whainga o le whale o Iova leanga o le ua walanga ina Iova le loto o tamalo seru papelu le atali o saltielu ia o le ali i le pule ia iuta whapea fo i le tangata leo Iosua le atali o Iosataka le whaitaulangasili ma le tala tuspa ia a toa me ua totoe o le nu le alaua walanga ina e le atua ma ua whaamalo sia o lato loto e whai le Galuega o le malu malu bia le ali whameila i o seru pāpelu ia Iosua whai atu ia le nu o ai ea so o tau wa totoi o le na i loa le nei fale lo na mua i mata ngofie pe se alo o tau wa ai nei ai i le peisia i ua le ai ea le alaua wa matua i ai lea le pulu nau nau le loto le tamaloa e whape na ona whaamalosia le nu mai lato umana totoi i le taimi lea ina ia whaawau le whainga o le Galuega mai lo lai o le tamalo o seru papelu ia Iosua mai lato umana totoi e isa isi o kounga ngā mua i loa le mata ngofie o le whale mua o le aso o tau wa ai le aso o tau sila sila e le peisia iwa le ai ea i o tau manatu pe a whaatusa ma le whale leo le a tatou panga i atu iai mai lai o le afionga le atua i le vaenga lu tatou iai ua whaamalosi atu le tangata o seru papelu le nu mai lai o seru papelu ok ia whaamalosi ua whetalai mai ai Iova
ma ia tātou whaamalolosi. O oi o sua, mai tātou uma, ma ia tātou whaamalolosi. Ua whetalai mai ai Iova, ma ia tātou ngā lului. O le mānai ai o le atale au mai i, o le pulu nau o ta māloa i le toe whaamalosi o le nu. Le wau mai e ilea, le ngā lului whaatas. Le anga upu o ta māloa whai le nu mai, a wawa o nei. O te iate o tau, ua whetalai mai ai Iova o au. Mai lai o seu pāpelu, o te whamanatu o te iate o tau. O le whea ngainga na o sia ma o tau ina ua o mai o tau na eiko pitu. A toa ma lo ua nganga o lo tu mau iate o tau. Aua lea, aua le whewhewe o tau. Aua o lo whaapeo na whetalai mai o Iova o au. E toi tas, e toi titi lava, o na o lulu wina ai leo le langi, male lalo langi, male sami, a toa male ele matutu. O le afionga lea le atua mai le tangata o le atua. O le wau mai le savali. E le toi iai seisi avanoa. E le toi iai seisi taimi. O le taimi nei, o le taimi, o le whaamalosi o le nu, o le whainga, o le malu, o le whale o Iova. Le anga leo whamanatu e ta malo seu pāpelu le nu, lea, le whea ngai ngā le atua, na latou o sia ino o latou o mai ai kupitu. Mai lo lai o seu pāpelu nu, lo nu ue, o lo whapeo na whetalai mai o Iova, e toi tasi, e toi titi lawa, o na o luluina ai leo le langi, o ka se matau tia o le savali, le afionga le atua, le wa au mai mo le no. O na o luluina ai leo le langi, male lalo langi, male sami, a toa male ele matutu, o le savali le whapeo whetanga, e leo le mea nā leo tatou wawa ai el taimili nei. E leo le ata leo o aso amuli o lo tatou ia il taimini nei. Mai lai o le whaua winga o le savali o le fionga na o maili tamalo. O te lulu winga fo inu uma. O na o mai ai leo mea ua mana o mia inu uma. O te whaatumu ina fo ile nei fale ile pupula. Ua whetalai mai ai Jehova. Leo tatou wa ai il taimini nei. Leo tatou le eise i tātou le nā malaina le mele o tupu laulangi taimi nei wā. Ua o le taimi wa luluina i whaavai o nu. Ua o le taimi e luluina i whaavai o e kalesia. Ua o le taimi wa luluina i whaavai o ainga. Mi ia leli. Mai la ia o seu pāpelu, o le afionga lea le atua lo unu oi. E toi tasi. E toi titi lava, o na o luluina lea, o le langi, male lalo langi, male sami, a toa male ele matutu. O te luluina foi whaavai o nu, o na o mai ai lea o mea uma ua mana o mia, e nu uma. O le ale mele mana o mia e nu. Le ale mele mana o mia e malo, e mana o mia lo lato o mai whaatas. E tapua i le atua e totas, o le na whaia whaavai, o le langi, o le lalolangi, o le sami, ma le lau ele ele. O le atua na ia whaia whaavai o nuu, o malo, o ainga, o e kalesia, ma soo se whaala putuputonga. Mai lai o le afionga le atua na o mai le tamaloa, o te whaatumuina fo'i, le nei fale i le pupula. O whetalai mai ai Jehova o au. O loo ia te au le ario. O loo ia te au fo i le auru. Pau wale mea le mana o mai ai le atua. O le loto ngatasi o le nu. Toi wha malusia le nu e o mai fauru fali. E le o le ata le o le fale le anganga. O tātou fale le anganga. Ina ia toi fausia o tātou fale.
Ina ia toi whaatumuina e le atua o tātou whale I lona pupula. Malona mata ngō fie, malona mamalu, malona silisili ese. Le anga o le atua le ile a rio, o le atua le ile auro, o le atua le iai mea malava. Ameni. Mai leo le fionga le atua ile fionga le atua na o maili tamaloa. E sili le mamalu o le nei fale ua muli muli. Ile fale na mua. Aisea. Le anga o le fale le ua wha ofuina e le atua I lona pa ia malona silisiliesi. O le fale o le ua wha mamaluina e le atua. Mai lai o le afionga le atua. O te avatu fo I le manuia I le nei mea. Ua feta lai mai ai Yehova o au. Hallelujah. Praise the Lord. Mi ia le atua. O le fionga le atua na o mai perfecta o akai. I ta watu ya se pape. Ma Yosua. Mai lato umana to toi o le no. O lo fa pea o na feta lai mai o Yehova. Fesili ia I fai taulanga. I le tula fono. A fai ave se tasi se tufa anga pa ia I lona pita ofu. O se matau tia o le mea lea. O na pai atu leo lona pito ofu I se a reto. Po se mea watunua. Po se waina. Po se suau. Po se tasi me aina pe whapa ia. Pe whapa ia ina ai ia mea. O na tali mai ele o le whaitau langa ile perfect. Whape mai ele ai. O na whai atu leo perfecta. O hakai. A whaiwa pa I atu lewa leanga I le tangata oti se mea o ia mea pe leanga I ia mea. O na tali mai leo le whaitaulanga whai mai I le perfect. O whaapea lava. E leanga ai. O na whai mai leo o le perfecta a kai I le whaitaulanga. Okay. Ia whape nei. Ua whape nafo I le nei nu. I luma o le silafanga a Yehova. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova. Ua whape na uma. Ua whaia ia mea uma ua whaia o latou lima. O mea foi o latou avatua. Whai meila I o le fionga le tua. Ua leanga lava ia. O le ale atali au mahe I mo tatou. O le soifuanga ina ia le ola whapa ia ina. Le ola wha mamaluina. Le ola vavai se ina. Pi ia le tua. Nang o le fionga le tua wo o mai le whaitauranga. E se le matautia. A tatou mawhauwhaula il mele sa tatou ia nafi. Whai mai, ia o tau mawhauwhau ia o tau wala. Amen. Ona whai mai leo perfecta. Ok. Ia mawhauwhau lava o tau. Ia fua mai. I le aso nei. E ho I le taimi o le fale, o le whainga o le manu manu. O le upule e tonu I whai mai. A o le I faa e tia. Se maai lunga o le tasi maai le malu malu o Yehova. E afua mai I ona po. O na aluane ai lea o le tangata. I le whaaputu ngā saito. O fuatanga e luafulu. A ua iai na o le sefulu. Ue wa aila iai. Longa winga o lai misi le sefulu. E fia ia tanga. Lua sefulu. A fe meltala tu spa ia. E alui fo il tangata I le malu malu. Koe se fu. Me ona na aluane leo le tangata I le mele I le tu unga waina e asu ia. E asu ai ia tumu ia. Ia fangu waina ia 5 fu. A fe me alua. Ua na o le 2 fu. Longa winga. La e mesi kol se fu. He mele o le fionga le atua. Na o mai il perfecta. O na o taia.
ai leo o tau i le mamai, male polo polo ngā, male ua toa, i ngā luenga uma a o tau lima. Aua o tau le fo i mai atia, le anga le ua, whetalai mai ai o, whaalua le lei, whe maila fionga le tua, sei mawhau whau, i o o tau wala, i a fua mai le aso, e o oilea, e o atu i aso ua mawai, o aso tua nai, e to tono le fionga le tua. E leo o le fionga le tua, a o le aso e luas fulu malfa, i le iwanga masina, talu le aso na whaawaina, i le malu malu i owa, i nā o tau mawhau whau ia iai. Ina ia iai, bea le saito i le whale saito, wo o fo i le vini, ma le mati, ma le rimoni, ma le olive, e a mata i le nei lavaso, o na oa, wha manuia i ate o tau. Amen. Praise the Lord. A mata atu le aso nei. Ia iai pea le saito le whaile saito. Ia fua mai pea le vine. Ia fua mai pea le mati. Ia fua mai pea le rimoni. Male olive. Ona o wha manuia atu le iate o tau. E se la male tā ua o le ngā lulu e whaatas. Pea o le malusi anga o le ngā lulu e whaatas. E le mwhai se mea ono lulu ina. Pai e ino whaatamala le no. Pai ino ua le ngā lulu e whaatasi le no. Whai mai lo la fionga i o vai le tamalo o a kai a serupa pelu mai o sua. O le au lulu ina whaavai o le langi. O le au lulu ina whaavai o le laulangi. O le ele, o le sami. O nuu. Mai vai el matautia. E le se me whainga tai le tua. Sila lai whai upu e lua se fulu anga i le whaumanga o tātou whaaso le whiawhine. E se ma le matautia o le au mainga o le fionga le tua. Mai lai o le fionga le tua. Wheatu ia serupa pelu. O te lulu ina le langi ma langi. O te fulisia fo i le nofo pali i o malo. O te whaumatia fo i le malosi o malo no ese. O te fulisia fo i kawiota mai te tie ai. E pāu u fo i solfanua mai te tie ai. E whenga sea i la tau ia la tau pelu. Wow. Mana ia le upungai o mai e ina le fionga le tua. O le whenga sea. Nongo winga wakoe kau ala ko. Wow. Amen. Ia le tua. O le fionga le tua wo o mai lea. I le perfecta e ta watu ia serupa pelu. Le tangata e pule ia yuta. Amen. Mai ea, o te lulu wina le langi ma le lalolangi. O te fulisia no fuali i o malo. O te whao matia fo i le malosi o malo no esi. Alleluia. O te fulisia fo i kariota. E pā u fo i solfanua mai te e ai. E whenga sea i a lātou pelu. Amen. Praise the Lord. Me leo le whaumanga o le tātou manai le fiafi le fionga le tua. O lea la vaso, o te ave ai oe la au auna, serupa pelu, o te whaia oe peisea, wha mau wha ilonga, a wawa o filfilia oe, ua whetalai mai ai Jehova o au. Te loso se taimi a tātou te ustai e le fionga le tua. Ma so se taimi a tātou te whaalongo e lona si ufufonga. O le taimi lena, ma le aso lena, ua wha mau wha ilonga ina ai tātou e le tua e ala ilona ngangpa ia. Pe ia upu a le fionga na o mai a hakai e whai atu ia serupa pelu. Serupa pelu, o lo wha apeo na whetalai mai o Iomba. O lea la vaso,
o te avea ai oe la au na o seu pāpelu le atali'i o salatielu. Ua whetalai mai ai Yehova. O te whaia oe, e pei o se wha mau whailonga, au wau o filifilia oe. Ua whetalai mai ai Yehova o au. Amene. A tātou whaitau ma le tutoa iai, le a ao malosi o le atua. Na ia au mai ai lona nuu mai fafo le 5 malosi o ai kupito. Lea wā, e le i whapenao na solia e le atua lana whiangainga malona nuu. Amene. Alfesili le tauto mo tātou le nefiafi. O a mai o tātou fale anganga. E mana o mia toi fausia o tātou fale anganga. Ina ia awane ave sea e le tua lo tātou malosi, pe o upo le fionga no mai a seu papedu. O te faa umatia foi le malosi o malonu ese. O te fulisia faa vai o malo. O te fulisia foi kariota mai e iai. E pā u foi solfanua. E whengase a i lātou, i a lātou pelu. E le so ona tauina lai le tua se tau. A o ang kangole kua e wha umma se mea. Ia, le whemele fionga le tua. E whengase a i lātou, i a lātou pelu. Ua whetalai mai ai Yehova o au. Amene. Moni ma wha maoni. E leo le fita, e leo le malos, a o le anganga o le tua. Pi ia le tua le nefiafi, o le manai na mo o isa mo le tunu pele. Tau ina ia whamanuia mai le tua, lona anganga pa ia. E wha atoa atu ia te oe le Galuega, i le nei fiafi, le upua le tua sa tātou whaitawina, mo tātou whaalongolongo iai, o na o lona anganga na te wha matalaina ma wha atoa i lo finangalo le a fionga le atua mo i tātou i le nei a fiafi. Tolu suluono minute te ai leitu lai wha i le nei vaenga le fiafi. Ia o te wha mawai atua i sio tātou ainga i le nei fo i a fiafi mai lava i le nei vai aso ma lo le ngā lulue ma lo fo i le ono sa i le au man Galuega whaftai lo ainga sosoani langolango tatalo i mea o malawa ia ua manuia ai le tau mawhainga le nei foi i afi man nei vai aso mo le atoa i whaftai tele i ainga tātou prayer warriors mai lato umalawa lo tui tua le ni au nanga e tu i le langi a wase manuia o le o Samoa ma le tala le lei. Ia whamanuia le tua i fuafuanga toi o nei vai aso tātou wheloa i le aso fau i lona taimi masani ia wā le tātou au nanga i le li. Whamanuia fwoi le toi ana au na wā tāpena ina o sauninga pa ia o lona maloni nei fwoi vai aso ia i ai le whau unga le tua ia te i tātou u malawa tamā ua whai wina le tua le au nanga lau whanau. A mai ale atua o se Galuega mātou te whaafo ia te koe lo lava vi inga. Tālo ta mali le fiafi le toi fo i atu i a inga. E mai se le toi la tau lo fia ngai ma Galuega. O fuafuanga le tua ma polkalame whai tono a inga mai kalesia o nuu mafioanga. Le tua le mātou te talo ia leo ina i mātou i lo lava fi le mō. Whamanuia si o mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua iau o wauna. O lo tupe imtangi olo le tua wale wio ina o lo tala le lei. I nuu mamalo talo tamani e fiafi. Tui nātu ia te oe le tua le neva yaso ia iai le tua lau whau unga i mea uma. E maise le tua whamangalo i mātou i nei a fiafi. O no Yesu wala tua le mātou te talo. Amene. Amene. Ia mo le atu foi whamalo, tātou a inga leiva enga o le fiafi, leo whaiwina tātou porkalami. Ia whamanuia le tua ia te oe, la fo se tala se upu o le longo maalia i lau whafonga. Ia matua atu i nāle au nanga tātou Global Kingdom TV. Ia o le aso atai ao le tātou malolo, pe on masaniai. Ia manuia foi le whauina o le holidays anai whanau.
ia whaamanuia le atua le tino ke riso o le taimi nei o lo malo lo jato por kalami o pese mol manao ma pese pesenga whaaleanganga ia o nolo fia ngai tatou ma le loto tamaiti ia manisi foi o fuafuanga o tatou o nanga ia awale anga i luma e mai atau nei soifua ma ia manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease
and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.